been taught, you've been told. Let's go to bed! Let's go to bed, yeah! Pertama yang pulang dari rantau 1632. Wih, Konvoy Rescue ANS sama apa itu? Sembodo ya. Berhenti. Dan 01 Oh, di mana gua aja. Kalau koi semua. Nih. Lalu lah koi itu ada banaman gas teh. Tapi talaweh. Berhenti gua sana ya. Talaweh. Mama. Ila. Yuk. Sana iya ya, berhenti gua. Capek lah, banaman gas teh. Yuk. Udah tuang bolong aja ya. Dipanis dulu. Ada. Ada rompi aku. Pak, wes ketemu Jambri Transport, Mister Baron. Dan bunyi susu NPM. Bom. Wes kejar-kejaran sama NS. Aduh. Ini ada Rajai. Itu panjang ke mazhab. Ini orang yang mana? Kirana. Kirana.
MPM 2 ya. Kota Bati ya, dan Kota Budaya apa itu? Woi, 3. Udah kalau tuh. Langsung aja. Kereta Kencana. Selanjutnya Kota Budaya. Dan di belakang ada ANS ya. Iya. Ketemu Putra Inhil. Iya. Dan ketemu ANS. Terkompor. Kota wisata.
Eksekutif tadi. Tinggi, aduh mobil gue esok sakit ah. Tak tahu ada. Ya. Ini gua di Malang esok. Mulai meninggalkan terminal. Kamu apa? Mana bonda? Ya semua baik. Ya, Jakarta Kencana lah. Siapa hujan seketer? Ikan teri, ikan duri ya. Bila mangkurnya apa ini? Gua em gua. Kalau dia gua. Mana bangunnya? Halo. Oh. Kau kalau karya lah, putus din. Ada gua kabar-kabar ini. Iya. Dah datang pun solok lah itu ah. Ya. Mantap. Terbaru. Dan berikutnya. Hati jalan. Ini dia strobo mah. Kalau itu baru mantap. Sama dia kan. Siapa balang kan? Apa Balang? Betul Bang Des tu. Ada kerja. Mata. Tunggu tu rakyat lu baru ambil. Oh, salah. Siapa nano. Oh, mana kata-kata jawab dia.
Tuan muda, bila apa terolek pesang banyak kan banyak ah. Itu terolek jadi dalam apa tu harta kasih letak lekang tu. Nak Kabel tolek. ni pasang kabel eh. Ah, Dah pandai pasang kabel tu. dia baru lah tukang kabel lah. Enggak dia banyak orang nanya bila cik kan tuan muda balik ke cerita sekarang. Tak cantik tuan muda. Tak hitam dengan apa dah? Tak apa, ada kunci simpanan tak apa. Kau nak cari ya? Kau nak cari? DJ bang, DJ babat. Kau ni mau nak? Kau tengok. Iya. Tahu dah ya. Lensa lah, cak. Ini pak, bila batang kayu tu ada. Dah sampai. Some Monday, it's no comment. Fantastic. Halte Pilar. Awas Kur. Aku aja masuk ke rumah. Hmm. Perfect. Jadi dia jalan sana.